Hello, family members. Aji tu ekdam khushi ba din aro apni khan opor te miracle kam kura laga dekhabole karne aha laga ase. After 2 years, piche te yate etu ghor te, etu uncle osor te ahai kena ase de, koina apni khan opor te koi dia ase. Kota koina naja agi te, etu charity video nohoi de, poisa mangibole aha nohoi de, bhoi nokuru koina apni khan opor te koi dia ase. Apni khan para 1 toka, 2 toka aro apni khan laga prayer para kinaka miracle kam kurise, Isor para kinaka bhal kuri dise, etu laga kobole karne aha laga ase. Ekbar etu bishi nokoa agi te etu brother ekbar ahibo to, yate tai laga khao ekbar dekhai dibi. Khao ekbar dekhai dibi. Yate ba, praise Lord, ena kuri kena, yate tak, yate tak, enaka bhal hoi jaise de. Enaka kati na bhal hoi jaise. Yate te poila khao olai rakhise. Khao olai kena yate pani khan white white color te enaka yellow color aro white te olai kena ena thakise de etu ke. Etu ola tu kile olaise koile tu tai laga kidney na, uncle na? Hoi, hoi, tai laga kidney biya hoi kena thaka karne enaka kati kena enaka olai dia piche te khao tu enaka bhal hoi jaise de koina apni khan opor te koi dia ase. To koa nishina 2 years enaka jai jaise naki na, uncle na? Hoi, hoi. Enaka jai jai kena ase to enaka bhal hoi ja to Isor morom hoa para apni khan bhal hoa para enaka bhal hoi ja la ase. Etu uncle hoile to Longchang bosti laga ase. To uncle, etu apni ke to individual na, kunuba ghor manu khan para bi modot kurise koise. Etu video dikhi kena to kina kina rakhise? He, sob manu para, khandan khan para, kokai bhai para, bosti khan para, sob manu para he modot kuri ase. Hoile bi phan bimar phan hoi kena na, lamba hoi jai ase to. Tinjon, duijon, enaka par kuri, par kuri ne, dam dam etu para moina moina par kuri jai ase na, etu para bacha para enaka sai dia para bishi phan hoi jai ase. Acha, moi jun ke etu prayer ba prarthana ba modot kura, aro toka poisa ba modot kura khan ke ki kobole mon jai ase? Kokai khan para, etu para bosti khan para, bahar para na, sob manu para modot kura para ami laga gaon te iman enaka phan hoi jai ase. Sob manu ko thanks dia ase ami para. Etu apni tu puila tu berabole napare kena thakise to na? Bhal berabole napare, stick dhuri kena thakise to na? Hoi, hoi. To ita tu apni tu kheti khan jabole pare ase na nai? Kha loa khan eku mane etu tu nakhabi, etu khan koise na koa nai na? Eni sob Isor para dunia te ki olai dise, etu sob khabole pare ase na, na kinaka thaki ase? Etu khawa la phale tu khabole tu bishi pare ase, hoile bi nakhabi koa laga toh nakhai kena ase. Khabi koa laga toh khai kena ase. Berai bi bosti bhitor te ghor osor te toh berai bole pare. Hoile bi lamba te toh berai bole iman napari kena thaki ase. Acha, sob milai kena toh apni la operation te kiman nisina jai thakibo na? Ei poisa toh bishi jai ase. Manu khan, sathi khan para iman dunia para eneka ami logot modot kurise, etu upor te na, doctor khan para, kun kun khan hoile bi, sob manu para modot kuri ase, etu para bhal hoi jai ase. Family members khan, apni khan hunise, ekdam clear ba eneka bimar toh bhal hoi ja ami khan dikhi pai ase. Puila toh hoile toh stick dhuri kena, yate etu white yellow khan olai kena na, eneka ekdam, ki kobo, dukh pai kena, bobole toh bi bhal nohoi kena eneka thakise, video bana toh bi bishi diktar hoi kena eneka thaka laga uncle ase de, koina apni khan opor te koi dia ase. Etu toh apni etu treatment naja ki te toh bhal hoi jabo, bhal hoi jabo koina bhabna kurise na kora nai? Na kina la condition te rakhise? Etu toh bhabna kora nai. Moribo naki koine kandi kandi kene kuta nishina gao nishina na. Eneka hoi jaise toh. Etu para sob manu para ami logot sa para, Jisu para sa para na. Etu para bhal hoi jaise naki koine etu bhabna ase. Etu para bi sob logot thanks dia ase. Church khan toh bhal pai jai ase na? Hoi, jai ase. Acha. Etu moi ekta kotha kobole mon jai ase. Video te bonai kena bimar bhal hoi ja khan bishi jon ase. Moi first te koi church jai na najai na? Enaken bishi jon ke hudi kena thakibo. Hoile bi bimar bhal howa piche te toh church kene jai kena testimony nukuri kena bishi jon thake de. Church jabo lage, testimony kobo lage, bhal hoi jaise koile de na. Etu toh ekdam etu Saitan ke sorom khelai dia la ase toh, ami khan kita testimony dibo na. Mang kotha ba ayin saki na. Etu khan toh thakibo lage. Etu nisna, eta uncle toh ekdam bhal ba, enaka bera, ekdam asurit ba enaka bongji kena ase de. Toh Longkang bosti te moi alag kam te ola laga ase hoile bi enaka bhal hoi jaise koi kena moi jun video bana la ekta brother ase, tai para enaka khobor kura karne tai la ghor te achanak te ahai kena ena video toh loa ase de koina apni khan opor te koi dia ase. Ghor khan te pura enaka ase, enaka hoa para hi apni khan opor te chiri ke video toh ena bana laga ase, ekdam dukh pa ena la manu hoa karne bana laga ase de koina apni khan opor te koi dia ase. Choka khan bi dekhai dibo bhal ba. Apni khan opor. Eneka ase. Ghor khan bi pura ena hoi kena. Aro ekta kotha ki bhal ase koile, bishi admire kuri ase moi, sabi. Ekdam soft ase de etu. Eneka ase de. Bishi bhal ase de. Ena hoi kena yate eneka bohi ase de. Aro Longjang bosti laga view eneka ase de. Eman bhal para bi dekhabo napare, pani giri ase, eneka ase. Uncle, ek baar dekhai dibo apni la ghor aro. Apni la ghor, apni la ma. Sabi, eneka, ena hoi kena. Ena hoi kena dukh pai kena thakise de, uncle toh. Ishwar laga miracle kam kura laga. Sabi. Aro apni khan la prayer eneka miracle kam kurise de, koina apni khan opor te koi dia ase. Aro video bana time te thaka brother etu thakise. Apni la naam koi dibo, brother. Moi la naam toh Hatao Konyak ase. Aro apni ki kure? Moi toh machine kam kure. Acha. Arunachal te. Toh aji Awang aha karne yate uncle bi bimar bhal hoise. Etu para Ishwar ke bi aro manu ke bi thanks dibo koi kena Awang toh mati kena eneka aise. Etu karne Awang aha ke bi bishi khushi paise, Ishwar para blessing dibo. Thank you. Aro Longjang bosti toh bishi bhal ase de, thanda bi thanda ase. Eman toh gorom nai, hoile bi environment karne toh bishi moja ase. Eneka type te ase de. Wow. Flower khan bi eneka moja. A1. Osor te jan jaga toh moi bishi bhal pai de. Eneka type te ase de. Wow, A1. A1, sabi. Har kisim moja la ase. Etu uncle toh bishi khushi pai de etu ke na. Ekdam bhal ase. Etu opor te bi khomabo pare. Kali kusum moikhan la bosti ke loi jai na bi lagabo ne bhabna kuri kena bahar hoi jai thake. Eneka ase. Aro flower khan toh sabi. Bishi bhal pai naki uncle toh. Eneka ase de. Eneka. Chalo, thank you everyone.